Tóile híba yebbe ekhlásor sáñte discussion gorédde. Mogor híbar mazé ekhlás nize baze gorédde héçe, héçe bútore ekhlás nái de híyan sabut ói zargói. Mogor íba sóiyi imandarir sáñte gorédde. Kiyólla hoi faro né? Yián aziya buzílo. Añára gulamir zindigi, añára aziya 75 bosór foijjonto gulamir training dedde Bormar hókumote. Añárattún rogor icá gulami agi, gulamir sifot agi. Tóile añára onorá cékuwat gorídde, alemor cékuwa gorír, mastoror cékuwa gorír. Toi kiyólla gorídde? Iín iman dilor sáñte, ziín elóm zane híine dilor sáñte, imanor sáñte hotá hoó de no. Imanor sáñte hotá hoó de no. Imanor sáñte hotá hoitó buli óro maincóttu asór ókkol goilto dilor mazé. Asór óito. Zedún gulami, gulami loiyóre, gulami ektiyar gorí, ziíne elóm foijjí añára, híin honódin azadir uzu tará hotá hoói no faribó. Añí 40 diyóre lekíyóre hoóiddi. 40 di lekí hoóiddi. Onorá dirasa gorí só. Koumor bútore. Ende ezon lói mili miliyóre héçe hotá hoói só. Buzít faribá. Tóile ziín niki imandar Allaye kobul goijjé, mumin muttaki, tokuwa loi soler, haram halal sine, manúic híin manúic. Ar maincór bútore goni no faribá onorá. Elómdar, elóm foriyóre gulamiyotor erada gorédde tará. Gulamiyotor erada gorédde koumore, gulamiyotor loi zai koumore bisi bisi hoón, koumore duha di di hoón. Torika híyan ektiyar goríbolla elómdar ókkole kucíc gorédde asé. Ke gulamir bac dahán hoidde, hétolla. Ótit din foijjonto onorá añárar bútottún azadir awaz nerai no faribá, ziín mumin ókkol asé hítara nelar. Ótit din foijjonto koum ibáttun nelai no faribá, zetit din foijjonto tuáñr hók, rait faibá de. Decóitta boniyóre ziíne elóm hásil goríbo, e híntu uçíbo de azadilla hotá. Híntu uçíbo de. Iín no bonibó, iín eddúr foijjonto moot foijjonto e gulamir ziín niki elóm foijjíl, gulamir thaimor mazé iín moot foijjonto iín hótom ói zaibó foribó endilla. Yián kéyal goríba. Yián yad rakíba. Aññí zodi mori zai gile yián yad rakíba. Kiyá? Onorá mesal. Zodi hosara zagar mazé gas gusala laga dóile, gula dóre de hosarar bac. Hosarar bac. Zodi guor hañsar mazé zodi gas gusala laga dóile, gula dóre de íba guor bac. Guor bac. Tin asor ókkol nelai no fari. Te hétolla hoidde báiyain, e gulamir torbiya di diyóre, gulamir training di diyóre, añára gulami cíkki di. Alem, zalem, mastor, honikore hono bad di hoidde no. Hétolla añárattún gulami hotá ókkol neele. Hotá hoite saile ebbare sóiyi hoidde hotá ya. Mogor añárattú gulami neele hotá. Etolla honókiyóre biccác gorá no zaibo, ziíne zan dibolla Allar rastat lami fare. Híinore biccác gorá foribó. Ziín iman loiyóre Allar rastar mazé zan dibolla lami fare, híte mumin. Manúic híin lagibo. Híinolla bóli aró kucíc goró. Ar hodún, dui lombor hodún mumin kualat diya, iínore, uínore foijjonto toba goríbolla, e munafekor sáñt diyóre, híin de asé, aññí mumin, aññí mujahed, aññí fathi hoódde, e beiman iínore hótom gorí fela foribó. Yián yad rakíba. Híine honódin cánti no dibó tuáñre. Híin foicá tuáñttú aijjó faiyé hodún, tuáñlla kessú hotá hoibó, utattú faiyé, utattú kessú hotá hoibó, zendilla niki añára Ruáingar bútore duwá sairgúa cenel baade, ar hodún de asé Ruáingar cenel hól hoiyóre hotá besar diya, e manúic híin héndilla hotá de. Hétolla Allar waste báiyain, koumoré sinó, insán bonibólla kucíc goró, koumoré banaibólla kucíc goró. Goru moicór dóilla giyói. Foicá dekédde bana. Hána dekédde. Goru moicór zendilla bana hána deké, e hána dekédde bana. Hoto dhoilla gorí duha dibolla, hoto dhoilla gorí botfari cíkki. Iínoré onorá só. Sailé ót faiba. Hétolla elómdar bútore ziín Allaré siniyóre hodún elómdar no thiya, 80 lakor bútore, e híinoré izzot ehteram goró. 80 lak bútottún ziín Allar rastar mazé zan dibolla laimmé, iínoré izzot ehteram goró, iínoré taawun goró. Baki duha batfari gorédde, iínoré zintú fai hintú lati maro. Zendilla niki jamaat uggúa nilli de aziya, jamaator duara. Ze jamaat, tobligi jamaat, híbar duara tuáñrar Islamor ekkán surot ziyán niki asé, cokol ziyán niki asé, híyan loiyóre honó boitta soledde, híyan loiyóre baki asé de, ar noóile etir dine goru moic boni zaito goi. Etolla báiyain, koume kibáfe dinore lot faibo, kibáfe din mozin solibo, e torika yián cíkaibolla kucíc goró, duha ar noiddo. Eriya guruf bad mazé asé, 500, 700 manúic loiyóre, keéngorí fotowa cíkadde bóle. Fotowa cíkadde. Dhoóñr alem óiye de. Beri cutor fuain ókkol, iíne de asé dinore hótom gorí félai de. Iín din cíkadde no. Ere Hojali Romzan óile hoibo. Taráttu fen nai ne, fuain suain nai ne, tuáñralla mati mati roiye. Tui kella, tottú kella fotowa cíka forer. Íte musolman no, kessú no. Goru moic, nomaz no sine, uttor doin no sine, Islamor hakikot no zane, Islamor dairar bútore no, hítare kella fotowa cíkaiba? Hé? Ki goródde? Duha kiyólla dódde? Ín hótom gorí félo goi. Beggúne kolma fori, hátiyar dóri, nizor dec loibolla kucíc goró goi. Tóile tuáñrare añára maniyum, ar noóile théngor tolot diyóre rigoriyum.